aturan di rumah. Contoh mentaati aturan di rumah, kalau pagi hari gimana? Membantu ibu mandi, gosok gigi, ganti baju. Wih, hebat. Kalau siang hari, ya tidur siang. Terus belajar siang hari boleh, pintar. Lagi kalau malam belajar lagi. Mandi atau tidak? Mandi. Sebelum tidur ngapain? Berdoa. Ya, semuanya masih ingat. Tangan kita semua. Ya, hebat. Semuanya ibu lihat sudah cing gitu. Itu sudah mulai flu ya. Itu karena musim hujan. Jadi harus pakai ini baju hangat ya. Kayak Eka dan juga Ari ya. Kayak baju hangat nih kayak dulu. Ya, jaket ya. Biar hangat. Dan sekarang siap untuk belajar anak-anak? Siap ya. Sebelum itu, siapa yang tadi piket di kelas? Wah, Eka, Ari ya. Kalau piket ngapain? Oh, Ari juga. Juna juga. Kalau piket ngapain kalian? Kalau piket ngapain? Menyapu, membersihkan kelas ya. Ya, merapikan meja, betul. Piket itu mentaati aturan di mana anak-anak? Ya, betul sekali. Mentaati aturan di sekolah. Berarti kalian 1, 2, 3, 4 secara bergiliran semuanya ya sudah mentaati aturan di sekolah. Hari ini kita akan belajar bagaimana mentaati aturan di sekolah ya. Kalian diharapkan bisa mengelompokkan mana perilaku mentaati aturan sekolah, mana yang tidak mentaati aturan di sekolah ya. Sudah siap belajar hari ini? Siap. Video dulu ya. Ya, nonton aja dulu. Sudah. Tonton videonya karena speakernya rusak ya. Jadi ini bilang, kamu kok pakai sepatu warna hijau? Iya, kenapa aku pakai sepatu warna hijau? Nggak masalah kok. Kan di sekolah kita ada aturannya. Kita nggak boleh pakai sepatu warna hijau. Nggak apa-apa, tampil beda. Nggak boleh begitu. Nanti kamu ditegur sama bu guru. Nggak apa-apa, mana ada guru. Ya, nanti kamu ditegur sama bu guru. Nanti dihukum loh. Kita kan harus pakai sepatu warna hitam. Seperti itu suaranya di sana. Ya. Ya. Lihat rambutnya juga. Lihat rambutnya seperti ini, Jikra. Ada di sini yang rambutnya Jikra. Enggak ya? Itu mematuhi aturan atau tidak? Kenapa tidak mematuhi aturan? Karena rambutnya Jikra, kemudian sepatunya warna hijau ya. Di sekolah kita kan harus warna apa sepatunya? Ya, boleh. Ya, pinter. Warna hitam. Jadi di sana contoh tidak mentaati aturan. Ya, pinter. Nah, kalian sekarang baca dulu materinya. Upacara bendera. Ayo baca, yuk semuanya baca. Wah, sudah selesai. Sudah. Ini bacaannya tentang apa? Siapa yang tahu? Coba lagi. Upacara bendera. Lagi. Berbaris, anak-anak berbaris bagaimana dengan apa? Dengan rapi. Lalu apa lagi di bacaannya itu? Murid kelas berapa mengikuti upacara? Ya, betul. 1 sampai 6. Betul. Ibu guru ngapain di sana? Menyiapkan barisan juga ya. Ya, itu kalian juga berbaris dengan rapi. Apakah contoh kegiatan upacara bendera? Kalian mengikuti upacara dengan baik. Kemudian kalian berbaris dengan rapi. Apakah itu mentaati aturan anak-anak? Ya, hebat. Ya,
Ibu minta kalian memainkan ular tangga ya. Ini kasih ular tangganya. Bermain ular tangga. Ya, ini biar nggak jauh-jauh. Sudah ya anak-anak? Sudah anak-anak? Sebelum main ular tangga dari dulu Ibu. Ya, kalian bermain ular tangga dengan kelompoknya ya. Tapi mainnya berpasangan biar lebih mudah ya. Jadi, ini start dari 1. Kalian tulis. 1 ini ngapain? Berdoa dan beribadah. Terus kalian lemparkan ini. Dah, satunya lempar menunjuk angka 3. Lalu kalian 1, 2, 3 berjalan 3 kali. Kalian singgah di angka 4. Kalian tulis ya. Di angka 4 ini apa? Saling menghargai warga sekolah. Jadi kalian tulis perjalanannya ya. Selama bermain ular tangga ya. Siapa yang menang nanti terlihat di tulisan kalian ya. Bisa dipahami anak-anak? Bisa. Oke, mulai main dari sekarang. Ayo, sambil tulis juga ya. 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 Kalau di bawah tangga naik. Jadi tulis sama tulisannya. Ya, dia langsung. Ini angkanya 9 naik perjalanannya. Ya, pintar gitu dah lebih. Menyayangi, saling Menghargai. Ya. Ayo, ini sudah sampai mana? 4. Jalan 4. 1. Di sini. 2, 3, 4. Di angka 12 kan? Ini bacaannya apa? Menyayangi adik kelas. Tulis di sini. Ke-12 menyayangi adik kelas. Baik anak-anak, sekarang Ibu Guru bawa apa ini? Bawa ini. Ini ada tulisan yang ada di ular tangga. Masing-masing kelompok pilih 4. Ini, lalu ditulis apakah itu termasuk tindakan mentaati atau tidak. Nanti salah satunya presentasi kelompoknya. Semua presentasi ya. Semua anggota kelompok presentasi. Ini udah. Ini 4 ada. 1 orang megang 1 ya. 1. Ya. Nih, pilih 1. Ya. Pilih 1. Jadi ya, baca yang di bawah apa baca. Sama temennya diskusi. Itu apakah tindakan mentaati atau tidak mentaati aturan di sekolah? Pilih. Ya. Ini masuk. Ali. Oh, betul.
Dinda, hebat. Yang kedua. Meminta izin untuk berpergi. Meminta izin guru untuk bepergian. Menaati atau tidak? Serempak jawabnya. Tadi? Oke, betul. Adi, apa sayang? Datang kesiangan. Mentaati atau tidak? Tidak. Tidak, betul. Ini. Datang awal waktu. Taati atau tidak? Taati. Hebat. Kelompok satu betul semua. Kita langsung kelompok satu. Sekarang kelompok cowok-cowok. Sini, maju. Nah. Ya, sudah. Yang pertama, Juna. Bawa apa itu? Teman sekolah. Membantu teman sekolah. Mentaati atau tidak? Taati. Oke, betul. Yang kedua. Saling menyayangi. Saling menyayangi, betul atau tidak? Betul. Mentaati, betul. Yang ketiga. Mengucapkan salam. Mengucapkan salam, mentaati atau tidak? Taati. Hebat. Yang terakhir. Bekerja dengan bangga sekolah. Mentaati atau tidak? Taati. Ya, betul sekali. Tepuk tangan untuk kelompok dua. Sudah ya, kalian hebat sekali ya. Sudah bisa bermain bola tangga, bisa menentukan mana perilaku mentaati dan yang tidak mentaati aturan. Ya, pintar. Ya, sekarang ya sudah selesai belajar. Kita main kuis ya anak-anak. Siap untuk bermain kuis? Siap. Baik, yang pertama Ibu panggil Marun ya untuk menjawab soal kuis ya. Start. Ayo Marun, sini maju. Pilih nomor berapa? 8 ya.
aturan di sekolah dan mana yang tidak mentaati aturan di sekolah.